son pantalon. Il a perdu la ficelle qui lui sert de bretelle. On voit dépasser la paille au niveau de sa taille. Et on aperçoit la mousse sur sa jolie frémousse. Mais moi je l'aime pourtant, au moins en tant qu'avant, je l'aimerai toujours mon loup. La mère s'est retirée de Jacques Charpentreau. La mère s'est retirée. Qui la ramènera? La mère s'est démontée. Qui la remontera? La mère s'est emportée. Qui la rapportera? La mère est déchaînée. Qui la rattachera? Un enfant qui joue sur la plage avec un collier de coquillages. Mon oreiller, le petit mot libre. Le soir, au cocher, j'aime retrouver mon oreiller, douillet, cotonneux, ramolli. Il est à l'heure mon meilleur ami. Après une courte journée d'avoir pensé, raisonné, réfléchi, ma tête aime s'y reposer comme dans un grand nid. Petit poème pour maman de Monique Ian. Il a pris des mots ce matin. Ils sont tombés dans mon jardin, des mots très fous qui font la roue, des mots d'amour dans le lourd, des mots très doux, des mots pour toi, et tout le jour dans le secret. Je t'en ferai de beaux bouquets pour toi, maman. 1, 2, 3, 1, 2, 3, le 0 au bois, 4, 5, 6, cueillir des cerises, 7, 8, 9, dans un panier neuf, 10, 11, 12, elles seront toutes rouges. Le goûter de Maurice Carême. On a dressé la table ronde sous la fraîcheur du cerisier. Le miel fait les tartines blanches, un peu de ciel bleu dans le thé. On oublie de chasser les guêpes, dont on a le cœur généreux. Les petits pains ont l'air de cèpe, égarés sur la nappe bleue. Histoire du petit chat enfermé dans l'armoire, de Pierre Melanton. Le chaton que la demoiselle avait enfermé dans l'armoire a mis en pièces la dentelle. Enfin, il griffonne à peine. Va-t-on le laisser dans le noir, sans rien manger, là jusqu'au soir? Heureusement, la demoiselle avait oublié son mouchoir, et cela met fin à l'histoire, plus amusante que cruelle, de ce pauvre petit chat noir. Locataire Jean-Luc Moreau. J'ai dans mon cartable, c'est épouvantable, un navigateur qui s'appelle Hector. J'ai dans ma valise, ça me terrorise, un éléphant blanc du nom de Roland. J'ai dans mon armoire, mon Dieu, quelle histoire, un diplodocus, mon Spartacus. Mais pour moi le pire, c'est sous mon chapeau d'avoir une vampire logée dans ma peau. Mon petit lapin de Maurice Carême. Mon petit lapin n'a plus de chagrin depuis le matin. Il fait de gros sauts au fond du jardin. Mon petit lapin n'a plus de chagrin. Il parle aux oiseaux et il rit tout haut. L'engage et le thym. Mon petit lapin n'a plus de chagrin. Le voisin d'en face a rendu ses chiens, ses 3 chiens de chasse. Chute de Pierre Coran dans la prairie, au bout d'un bord, il te suffit de souffler fort sur la bougie d'un pissenlit pour que ton bruit tu vois éclore toute une pluie de métal. À pluie, dans Jean-Louis Jacob, une petite pluie fine fertilise le sol dans le sol, une petite pluie fine rafraîchit les prés
dans mes rêves, une petite pluie fine arrose les lilas dans mes lilas, une petite pluie fine fait éclater le souci dans mes cils, une petite pluie fine arrose les résidents dans mes femmes. Les crayons de couline à l'eau, mais à quoi jouent les crayons pendant les récréations? Le rouge d'ici une souris, le vert un soleil, le bleu d'ici un radis, le gris une rosée, le noir n'a pas d'idée, il fait des gros pâtés. Voilà le jeu des crayons pendant les récréations. Le coq et le père de Jean de La Fontaine. Un jour, un coq détourna une perle qu'il donna au beau premier lapidaire. Je la crois fine, dit-il, mais le moindre grain de mille serait bien mieux mon affaire. Un ignorant hérita d'un manuscrit qu'il porta chez son voisin le libraire. Je crois, dit-il, qu'il est bon, mais le moindre du gâteau serait bien mieux mon affaire. Ma collection de Christian Pozlanek. Tous les baisers qu'on m'a donnés, toutes les bulles de tendresse et tous mes colliers de caresses. J'en fais la collection. Peut-être il poussera des forêts d'arbres à bise, des buissons tendres de nos murs, un hérisson aux doigts très doux, lorsque je scellerai ma collection en mai. Tous les baisers qu'on m'a donnés, toutes les bulles de tendresse et tous mes colliers de caresses, je les garde bien au doux, dans un beau coffret à bisous. Les papillons. De toutes les belles choses qui nous manquent en hiver, qu'aimez-vous mieux? Moi, les roses, moi l'aspect d'un beau pré vert, moi la moisson blondissante, chevelure décillante, moi le rossignol qui chante, et moi les beaux papillons. Le papillon fleur sans tige, qui voltige, que l'on cueille dans la réseau, dans la nature infinie, harmonie entre la plante et l'oiseau. Quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul, je m'étends dans la grande herbe, perdu dans ce vert linceul, sur ma tête renversée. Là, chacun d'eux à son tour, passe comme une pensée de poésie ou d'amour. Voici le papillon fol, noir et jaune. Voici le Mars azuré, agitant des étincelles sur ses ailes d'un velours riche et moiré. Voici le Vulcain rapide, qui vole comme un oiseau, son nez noir et splendide porte un grand ruban pinceau. Dieu le souffrait dans l'espace, comme un éclair à reluire. Mais le joyeux nacré passe, et je ne vois plus que lui. Comme un éventail de soie, il déploie son manteau semé d'argent, et sa robe égarée et dorée, d'un or verdâtre et changeant. Voici le matin aux zèbres, de fauve et de noir rayé, le deuil en habit funèbre, et le miroir bleu strié. Voici l'arbuste, feuille morte, le lourd le grand bleu, et le pan de jour, qui porte sur chaque aile un œil de feu. Mais le soir brunit, nos plaines, les falaises. Comme un arbre dans la ville de Catherine et Maxime le forestier. Comme un arbre dans la ville, je suis né dans le béton, coincé entre deux maisons, sans abri, sans domicile, comme un arbre dans la ville. Comme un arbre dans la ville, j'ai grandi dans les futaies, où mes frères des forêts ont fondé une famille, comme un arbre dans la ville. Comme un arbre dans la ville, j'ai la fumée des usines pour prison, et mes racines on les recouvre de gris, comme un arbre dans la ville. Frêle, autant forestier et champêtre, de Vauquelin. Frêle, autant forestier et champêtre, l'arbre premier de tant d'arbres d'hiver, l'arbre immortel, au renom de mes vers, l'arbre au serpent, toujours au Dieu maître. Le coup de rang, mais tu te fais connaître, propre à la guerre et jamais de travers. De toi tortunément, ne sont couverts. Un, haut et droit, toujours à voulu l'être. Je fais mes dards pour tous mes arcs de bois. Les forestiers, enfants de mémoire, et Panaret, en fait des siens encore. Phébus, aussi en patronne ses traits, sa chasseur son carquois en décor. Ainsi au bois, à tout nom satisfait. Nous n'irons plus au bois de Théodore Banville. Nous n'irons plus au bois. Les lauriers sont coupés, les amours des bassins.
Les naïades en goût, voir reluire au soleil en cristaux découpés, les flots silencieux qui coulaient de leur coupe, les lauriers sont coupés et le cerf aux abois. Tressaille au son du corps, nous n'irons plus au bois, où des enfants charmants riaient la folle troupe. Sous les regards délices, aux pleurs du ciel trempé. Voici l'arbre qu'on fauche et le laurier qu'on coupe. Nous n'irons plus au bois, les lauriers sont coupés. À ma mère de Richard Taillefer, elle est assise dans l'embrasure de la grande fenêtre. C'est l'endroit du monde où l'on voit le mieux tout le monde. Un peu de mer, un peu de ciel, elle aime cet endroit où son cœur s'apaise. Un rayon de soleil avance devant elle, la lumière flirte avec le fond de la pièce. Là, elle ne pense plus à rien. Elle n'oublie pas les gens, les choses, les visages, et de ceux qui lui sont proches. Et pourtant, si loin, tant y pépette la petite fille au bois si noir, réfugiée sur ses genoux de douleur. Elle écoute une étrange musique, rythmée par les caprices du vent, tournoyant dans les arbres. Le martinier de René Char, martinier aux ailes trop larges, qui vire et crie sa joie autour de la maison. Tel est le cœur, il dessèche le tonnerre, il s'élève dans le ciel serein. S'il touche au sol, il se déchire, ça repartit, il est rondelle. Il déteste la familière, que vaut donc-elle de la tour? Sa pose est au creux le plus sombre, nul n'est plus à l'étroit que lui. Il était de la longue clarté, il filera dans les ténèbres, par les persiennes de minuit. Il n'est pas Dieu pour le tenir, il sait dans toute sa présence. À main fusil va l'abattre, tel est le cœur. Le petit chablon de Claude Royer. Un petit chablon qui faisait semblant d'avoir mal aux dents, disait en moment: souris mon ami, j'ai bien du souci, le docteur m'a dit. Tu seras guéri si entre tes dents tu mets un moment la queue du souris. Très obligeamment, souris mon enfant s'approcha du chat qui se la mangea. Le lion abattu par l'ombre de jour de la fontaine, on exposait une peinture où l'artisan avait tracé un lion d'immense stature, par un seul homme terrassé. Les regardants ont tiré gloire, un lion en passera pas-il leur caquet. Je vois bien, dit-il, qu'en effet, on vous donne ici la victoire, mais l'ouvrier vous a déçu. Il avait liberté de feindre. Avec plus de raison, nous aurions le dessus. C'est mes confrères savaient peindre. Enfant, pourquoi pleurer de guet de mots passants? Enfant, pourquoi pleurer, puisque sur ton passage, on écarte toujours les ronces du chemin, une larme fait mal sur un jeune visage. Cueille et tresse les fleurs qu'on jette sous ta main. Chante, petit enfant, toute chose à son heure. Va de ton pied léger par le sentier fleuri. Tout paraît s'attrister sitôt que l'enfant pleure, et tout paraît heureux lorsque l'enfant sourit. Comme un rayon joyeux, ton rire doit éclore, et l'oiseau doit chanter sous l'ombre des berceaux. Car le bon Dieu là-haut écoute dès l'aurore le rire des enfants et le chant des oiseaux. Les voleurs élans de zone de la fontaine, pour un âne enlevé, deux voleurs se battaient. L'un voulait le garder, l'autre le voulait vendre, tandis qu'un coup de poing trottait, et que ne sont plus osés à se défendre. Arrive un troisième larme qui saisit maître à l'hypodrome. L'un c'est quelquefois une pauvre province. Les voleurs sont tels ou tels princes, comme le Transylvain, le Turc et le Hongrois. Il est assez de ceux. Au lieu de deux, j'en ai rencontré trois. Il est assez de cette marchandise. De nu d'eux n'est souvent la promesse conquise. Un quart voleur survient, qui les a coordonnés en se saisissant du baudet. L'enfant de Maurice Carême. À quoi jouait-il cet enfant? Personne n'en sut jamais rien. On le laissait seul dans un coin avec un peu de sable blanc.
On remarquait bien un certain jour qu'il arquait les bras tel des airs et qu'il regardait loin, très loin, comme du sommet d'une tour. Mais où s'en allait-il ainsi? Alors, qu'on le croyait assis, lui-même ne sut-il jamais. Dès qu'il refermait les paupières, il regagnait le grand palais, d'où il voyait toute la mer. Sensation de Arthur Rimbaud. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'arbre menu. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent bénir ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montrera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Sardine à lui de Georges Forest, dans leur cercueil de fer blanc, plein d'huile en pigeon volant, Marcine décapitée, ses petits corps argentés, pareils aux guillotinés, là-bas au champ des navets, ils ont vu les mers, le côté gris de Tulé, la mer du Nord enchantée, maintenant dans le fer blanc, et lui au pigeon volant. De toxiques restaurants les servent à leurs clients. Mais loin derrière la nuit, leur pauvre Ahmed ingénu dit sa vieille chanson au paradis des poissons, une mer fraîche et lunaire, pâle comme un poitrinaire, la mer de sérénité, un reflet argenté, au diront l'éternité, sans plus craindre jamais les cormorans et les filets. Après leur mort nageront tous les bons petits poissons, sans voix, sans main, sans genoux. Sardine priait pour nous. Le lion devenu vieux, de Jean de La Fontaine, les lions terreurs des forêts, chargés dont elles pleuront son antique prouesse, fut enfin attaqué par ses propres sujets, devenu fort par sa faiblesse. Le cheval s'approchant lui donne un coup de pied, le loup un coup de dent, les bœufs un coup de dard. Les malheureux lions languissant tristement, peut à peine rougir par l'âge estropié. Il attend son destin sans faire aucune plainte, quand voyons la même à son autre atomique. Ah, c'est trop, lui dit-il, j'ai voulu bien mourir, mais c'est mourir deux fois que souffrir des attentes. La colombe et la fourmi, de Jean de La Fontaine. Le long d'un clair ruisseau vit une colombe. Quand sur l'eau se penchant, une fourmi tombe. Et dans cet océan, l'on ne vit la fourmi s'efforcer mais en vain de regagner la rive. La colombe aussitôt usa de charité. Un brin d'herbe dans l'eau par elle étant jeté. Ce fut un promontoire où la fourmi arrive. Elle se sauve et là-dessus passe un certain croquant qui marchait les pieds nus. Par hasard, ce croquant avait une arbalète. Dès qu'il voit l'oiseau de Vénus, il le croit en son pot, déjà lui fait fête. Tandis qu'à le tuer, mon villageois s'apprête. La fourmi le pique au talon, le vilain tourne la tête. La colombe l'entend, part et tire de l'an. Le souper du croquant avec elle s'envole. Point de pigeon pour une obole. Rangez ma chambre de petits bons livres. Quand maman me dit, va ranger ta chambre, je n'ai qu'une envie, fuir à toujours. Après par-ci, mettre par là, ranger sous le lit et changer les draps. Pour ton souci fait, en si peu de temps, je suis satisfait de mon monde. Il y a de Gisèle Racine. Il y a que l'hiver partira, il y a que l'été reviendra, il y a que l'été est là, il y a que l'été s'en ira. Il y a que l'hiver reviendra. Bien-aimé, le temps n'a-t-il pas de raison? Le temps d'une conjugaison est déjà une autre saison. Soyez poli de Jacques Prévert. Il faut être très poli avec la terre, avec le soleil. Il faut les remercier. Le matin, en se réveillant, il faut les remercier pour la chaleur, pour les arbres, pour les fruits, pour tout ce qui est bon à manger, pour tout ce qui est beau à regarder, à toucher. Il faut les remercier. Il ne faut pas les embêter.
les critiquer. Ils savent ce qu'ils ont à faire, le soleil et la terre. Alors il faut les laisser faire, où ils sont capables de se fâcher, et puis après, en échanger, en course, en melon d'eau ou en pierre à briquet, et on est bien avancé. Dans l'interminable du pôle Verlaine, dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine, vit comme du sable, le ciel est de cuivre, sans lueur aucune, on croirait voir vivre et mourir la lune, comme des nuées, flottent, crient les scènes, des forêts prochaines. Parmi les buées, le ciel est de cuivre, sans lueur aucune, on croirait voir vivre et mourir la lune. Corneille possible, et vous les loups maigres, par ces bisègres, quoi, donc vous arrive dans l'interminable ennui de la plaine, la neige incertaine, vit comme du sable. La vie de Mère Teresa, la vie est une chance, saisis-la. La vie est une beauté, admire-la. La vie est une béatitude, savoure-la. La vie est un défi, fais-lui face. La vie est un devoir, accomplis-le. La vie est précieuse, prends-en soin. La vie est une richesse, conserve-la. La vie est amour, jouissant. La vie est un mystère, perce-le. La vie est promesse, remplis-la. La vie est tristesse, surmonte-la. La vie est un hymne, chante-le. La vie est une tragédie, assume-la. La vie est une aventure, ose-la. La vie est un bonheur, mérite-le. La vie est la vie, défends-la. Il pleut de Gilbert Poli, on dirait bien qu'il pleut, mais le temps de le dire, le temps de te le dire, et de savoir comment, je vais le dire. La dernière goutte tombe, et tout comme toujours, est à recommencer. Le plus important dans la vie d'aller à mosquée, le plus important dans la vie, mon garçon, c'est l'air pour respirer, c'est l'eau pure pour boire, c'est le lait pour se nourrir, c'est le temps pour bien le remplir. Mon garçon, parfois l'air s'appelle liberté, l'eau pure est synonyme d'amitié, le lait est tout ce qu'on aime, la terre est un devoir, le temps est une conscience. Un enfant m'a dit d'Alain Bosquet, la pierre est une grenouille endormie. Un autre enfant m'a dit, le ciel, c'est de la soie fragile. Un troisième enfant m'a dit, l'océan, quand on me fait peur, il crie. Je ne dis rien, je souris. Le rêve d'un enfant, c'est la loi. Et puis, je sais que la pierre, vraiment est une grenouille, mais au lieu de dormir, elle me regarde. Le secret de René Obadian. Sur le chemin près du bois, j'ai trouvé tout un trésor. Une coquille de noix, une sauterelle en or, un arc-en-ciel qui était mort. À personne, je n'ai rien dit. Dans ma main, je les ai pris. Je les tenus fermés jusqu'à l'étrangler. Du lundi au samedi. Le dimanche, les rouvertes, mais il n'y avait plus rien. Et j'ai raconté au chien, couché dans sa niche verte, comme j'avais du chagrin. Il m'a dit sans aboyer, cette nuit, tu vas rêver. La nuit, il faisait si noir, comme j'avais cru à une histoire, et que tout était perdu. Mais d'un seul coup, j'ai bien vu un navire dans le ciel, traîné par une sauterelle sur des vagues d'arc-en-ciel. La boîte aux lettres de Pierre Menonton. Jamais le facteur ne s'arrête, sauf quelquefois pour un journal à la hauteur de ce portable où s'accroche une boîte aux lettres. Or, ce matin, un samedi, la boîte s'ouvre sur un nid. Sur les backgrounds des petites, sur l'entraînement de l'osier. De mélange bien écrit, et c'est sur la pointe du pied que le blanc coupe point lui. Et cette lettre de son courrier. Leçon de coloriage.
de Christian Poslaniec. Tout au long de l'hiver, les oiseaux les plus froids tassaient le long des toits, près des cheminées tièdes, laissent, au moindre soleil, les ombres des antennes peigner leur gris plumage. C'est pour ça qu'au printemps, dès le premier feuillage, sur l'écran de beaux jours ruisselants de lumière, tous les oiseaux gris de l'hiver laissent échapper leurs couleurs. L'ocre de Maurice Carême, j'ai mangé un œuf, de l'ombre de l'œuf, 3 os de mouton, 4 grands jambons, 5 cornes de veau, 6 couples d'oiseaux, 7 immenses tartes, 1 filet de carpe, 9 kilos de pain, et j'ai encore faim. Peut-être ce soir, vais-je encore devoir manger mes tomates pour avoir enfin le ventre bien plein. Le dorment du vin, d'après Arsène Lupin. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant froidement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit val qui mousse de rayons, un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu. D'or, il est étendu dans l'air, sous la nuit, pâle dans son hiver, où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, souriant, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un son. Nature, berce le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine. Tranquille, il est de trop rouge, au côté droit. Désert du désert, le désert aspire et souffle. Désert de sable en chaleur, où l'or des dunes vole et se colle, au-delà des mers et frontières. Des pluies de prose mélodieuses envahissent le ciel et produisent la beauté d'un instant féerique. Sur les roches dorées antiques, les oasis se cachent, où les mirages séduisent les hommes, comme l'infini manette du jour et nuit qui agrège l'esprit de la laisse. Le loup criait d'azur en beau, le loup criait sous les feuilles en crachant les belles plumes de son pas de volaille. Comme lui, je me consume les salades, les fruits, on attend que les cueillettes. Mais l'araignée de la haie ne mange que des violettes. Que je dorme, que je bouille, aux hôtels de Salomon, le bouillon court sur la rouille et se met au second. Merveille, depuis mon premier souffle, tu m'as toujours guidée, en me montrant la voie, illuminant mes pas. Heureuse et dans la joie me prenant par le bras, une force de la nature, marchant à mes côtés, douce et réconfortante, telle une brise d'été. Quand je te regardais, tu étais toujours là, et tu me souriais, brillant de mille éclats. Mon étoile du berger, sur qui je m'appuyais, pour me sentir en paix, nageant en plein bonheur. Tu m'as ouvert ton cœur, et je suis cette fleur, qui grâce à ton amour, a pu s'épanouir. Lorsque j'étais enfant, et encore maintenant, alors laisse-moi te dire, quand je te vois sourire, merci infiniment, ma merveilleuse maman. C'est demain jeudi, la fête à la souris, qui balaye son tapis avec son manteau gris, trouve une pomme d'api, la coupe et la couille, et la donne à ses petits.